Na galmiteu imacha bol thei louva koipa, na galmiteu lunggel lungngaito ho ma jouse suno pha a koipa, tunia chilai muna mun nom tah a nahin pui galkaipa nasumil tauve. Keima leiya kalen laiya jong thilha lengpa Beelzebul eitiuva ahinla, hiche ho chu amaho tahsa chihna asuhto uva asei u ahin, hinla hiche ho jouse chu keiman thilha lenggam jong kana sumangin, hitobang chun chilai muna o a kahung vil nau, lhagao a ochenga kahung vil nauva, achihna athepma kisong hon thilha lengte hi, thilhate thilbol hi atiuvin, ahinla hiche lai muna hi keima kiphonna muna hi keiman thilha lenggam kasuhmang ding ahi. Chihna thepna kisong hon phaten ana ngai uvin, tunin nanghon vannoi chihna nalah khom ho nasuto uvin, keiman chihna kapeh namangcha tapouvin, hiche jeh chun kami Israel te huiju le bong noi lonna muna kapuilut banga, tunia chilaiya twitheng ju le va hamna muna kapuilut ho, kachensah ho jong hi, nahon vannoiya chihna thepna kilamthu ho a konin nasuto uvin, keiman kapeh chihna a konin keima neisumil tauve. Keima chihna pepa tunin neisumil jeh uvin, tunin na o a kahung vil nau le lhagao a kahung vil nau nahon naja thei tapouve. Namdang, nam len tahtah nangho sumang din hung kipan phut jongle lungleu talou tahih uvin. Ajeh chu veuvin, go le dai jong nangho lamin apang tan. Thing le go le thilsem jouse jong kanam lhen, kachate langa dingin apang tan ahi. Praise the Lord. Alhachapu koma ahoulimna a chu, nachunga kaphattheina, kathil koi, kasuhpungna dinga, tunia nakithopi dinga kaman ahi ati e. Lhachapu chunga alungheina aphondoh ahi. Keima kahung tai. Kangailut kachate, tuni nikho a kalaltouna sangpen kahin dalha a, nangho mu ding kal ngah lala um a, Tunia nangho koma kangailutna phong dinga hung kahi. Tahsa a kanam lhen, kami Israel te chunga kakitepna jong, keiman khatcha tonglha louvin kakoi pon. Nangho tahsa le lhagaova kalhen kachate chunga kakitepna ho iti katoh molso da ding ham? Nanghon hamphatna tamtah nakilodoh tauvin, tahsa jong lhagaova hamphatna tamtah keia kona namu diu ahi. Hiche khela hamphatna hi hoiya nakilah diu hitam? Hitobanga hi kangailut kachate chunga toh dinga thil kagoi jouse hi tonglha jing dinga um kahin, hitobang kangailutna hi vannoi leiset a hitobang hi nanghon hoiya nakilah diu hitam? Nanghon nalungthoina ho jouseu kakom nahin lhut jong kakom ahung lhungin, nangho hitiho themin lungthoi hih uvin, chule kangailutna jal a nangho kou ding le nangho pui dinga phat kagon ho jong keiman kanochom ahitai. Keiman nangho dinga kathilgon ho nalolhinna diu nikho jong anai tah toh kilhon a, tunia hi keiman nangho kelngoi atah le alhem lhen dinga kaseidoh banga, nangho hi kaphattheina chang dinga kalhendoh nahiuvin. Hiche jeh a chu keiman jong kami Israel te phattheibohna dinga Abraham kalhendoh hilou ham? Hitoh kilhonna chu nangho a dinga phatthei kagonna ho chang ding le nangho chunga lhung dinga keiman tuni nikho hi kalhendoh nahi tauve. Amen. Amen. Praise the Lord. Amen. Keiman Abraham kalhen a, ama a kona Esau le Jacob, amani chunga jong lhekhenna kabol a kahile, tunin nangho jong keima eitahsan a kalunglhaina ho chunga lhekhenna, nangho chunga phattheina hi kakoi teitei ding ahi. Amen. Amen. Ahi chu Pakai. Abraham a kona Esau le Jacob atah a lhem kalhekhen thei ahile, tunin nangho lhagaova kachate hijongleu chun, keima eitahsan le eitahsan lou ho chunga lhekhenna itia kabol da ding ham? Kami Israel te jong keima thupeh nitna eitahsan ho le keima thupeh pelkeh a nit louva eitahsan lou ho chunga thil lhekhenna kakoi a ahile, tunin lhagaova jong kalhendoh kachate ho, tunia keima oja a kathupeh nit ho chunga keiman iti lhekhenna hi kakoi da ding ham? Lhacha teni hung kikhen nai lhon. Nangni chunga kaloupina phongdoh dinga kamanchah. Amen. Chikajahpa kamipa, nangni chunga thilbol theina kakoi banga, ama chunga jong hi nangnin phatthei naboh a, tahsa kisunlalna ho asangin, hiche ho jouse suhlhap a um theina dingin nataopi lhon angai e. Hallelujah, hallelujah. Amen. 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 Atahsa mihem kisonlelna ho asang behseh. Keima thutah aphon theina dingin, abol theina dingin, kalhacha tenin, kalhacha teni a kona hiche phattheina chu ngaicha ahi. Amen. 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 Kakipah e, Pakai, kakipah e. Amen. Kakipah e, Pakai. Amen. Amen. Kakipah. Amen. Amen. Kakipah e Pakai. Tunin kalhachapu ahin, hiche tahsa kamanchah pa hi kalhacha teni chung ahi. Peter, kalhacha Peter kapeh banga achung lhona thaneina kakoi ho hi. Hiche ho jong jouse hi amani lunglhaina a nangin jong nalunglhaipi a, tengle amani chunga phattheina kakoi ho amanin nang chunga napeh dinga hi ken ngansena kanei ahin, toh kilhona tunia hiche ho nachankhom theina diuva tunia keima nangma kamanchah nahi, kakipah e Pakai. Amen. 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 Kakipah e Pakai tuni. Kalhacha teni chunga thilbol theina thaneina kakoi hi nangin jong hiche amani thilbol hi nanoppi a, natosot a, hiche a kona chu amani chanvo, amanin, keiman amani chunga phattheina kakoi hi nang chunga jong lhung dinga keiman kagon ahi. Amen. Amen. Ka lhacha teni chunga ka koi phasahna, amani a kona jong phasahna na chunga aum tah jeh a, hiche chungchang thudol a chu keiman amani phasahna a kona na chunga hi phattheina ka koi ding ahi. Praise the Lord. Amen. Na taona angaicha e. Achatai, achatai. Amen. Tuni ka lhachapa chunga thil ka koi ho jong, tuni a nang chunga lhung dinga keiman kana gon ahin, keima kamcheng ocheng ho phongdoh dinga keiman ka tundoh ding nahi. Tuni ka lhachapa chunga ka thil koi hi aloupi le anasa behseh in. Tunin ka lhachapu hi keiman mangcha leng, loupi behseh a tahsa a pohlal ding tamtah um ding ahin, hiche ho jeh a chu keiman tunia nangma ka manchah nahi. Lhachapu chunga phattheina anasat behseh ding chu aman apohlal ding. Tunia na chung cheh uva phattheina hung lhung ding ho, adeh a hiche ka lhachapa a kona phattheina hung longdoh ding ho hi, nangho chung jouse alhung dinga hi keiman kagon a, alhung lou ding khatcha aumpoi. Hiche jouse chu ahung lhun theina dinga, kasuhtupna dinga keiman ama phat kapeh ahi bouve. Kasohpa Mosi chunga lhagao phattheina, lhagao thilbol theina kakoi banga tunia kalhachapa chunga nanam pumpiuva dinga ama a kona phattheina, lhagao phattheina kakoi chule upa ho ijat ham khat chunga phattheina kana koi hi ahung lutdoh theina ding le ijakai nanam pumpiuva hitobang phattheina hung lutdoh theina dinga ama jong akigottupna ding le ijakai thil hi ahung lhung tei ding deisahna tuni nikho hi kahi kagontoh ahi. Tuni nikho a nachung uva hung lunglut ding phattheina ho hi nataonau le namitlhi uva nasem ho, hiche ho chu keiman kamanchah a, hiche nangmahon nakitohdoh nauva kona chu nachung uva phattheina kahin lhut ding ahi bouve. Keiman nachung uva thuphalou le thuse lase in nachung uva thil lhung tapontin. Amen. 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 Nachung uva phattheina kana koi ho, nangma hon namitlhi uvin nakisem ho tauvin. Hiche ho jal a kona chu nachung uva thil kagon ho chu hung guilhung ding ahi bouve. Tunin nangho hi thuse angaimo in hou tapouving katin, phattheina kakoina ho, hiche ho jouse chunga thil hung lhung ding ho joh in nahoulimpi tauvinge. Lhachapa, Evangelist Pu. Amen. Amen. Tunin, ka lhachapa chunga thilbol theina, thaneina kakoi hi, ama jalin tunin nang chunga kakoi tan. Ama nalha kang louva, ama toh dinkhat a nadin jinga, keiman tunia nangma kajahsah, naho nanampiu kajahsahna ocheng hi naphondoh jing ding ahi. Amen. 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 Tunia kahung vilna sung uva hi, hiche kalhachapa a kona thaneina hi nachunga kalhunsah a, hiche a kona hi nangin kei a um thutah, hiche hangsan tah a naphondoh ding ahi. Ka lhachapu Mosi in ama a kakoipeh hiche lhagao chu anam mite ho jousen jong anei ding, achan ding adeisah a ana thao bangin, hiche Mosi a um lhagao chu ken jong upa ho chunga kana koi in. Hitobang chun chulai ka lhachapu chunga thilbol theina, thaneina kakoi hi. Ama a kona hung longdoh hiche lhagao thilbol theina hi nang chunga jong um a, hiche a kona hi hangsan tah a keima thutah hi naphon ding ahi. Koima hamsa hih in, ana thim u hite, lunggil in kithokhom u hite. Keiman nangma lungthim lunggil kamusoh bangin, nangho jouse jong, adang jouse jong alunggil u kamusoh keiye. Kipah e Pakai. Keiman nalunggil u kamusoh bangin, nabonchauva lungthim hi keiman khat bouvin kamu e. Amen. Tunin keiman nangho chunga thilphalou, thuse, thungaimo in nahoupi tapouving katin. Ahinla, nanghon namitlhi uva neihoupi uva, tunia keiman nachung uva thil lhung ding kagon ho, namitlhi a nasem ho tah jeh uva, hiche phattheina chu nachung uva hung lhung ding ahipouve. Tun kalhachapan nachunga phattheina akoi ding ho jouse akoi tan, aphondoh toh kilhon a. Tun nangma kichol in lang, kalhachapu phat in pe tan. Ye. nanga kona ka thaneina le phattheina ka koi, achan dinga lom ho, ama keu hilouva, atahsan a, ka lhacha, angaicha jouse chunga lhunsah thei dinga, na chunga thaneina ka peh ho, nanga kona longdoh dinga, chang thei ding, atahsan jouse jong chang thei ding lah a ama tuni nikho a phatsahna le nangma nachansah tah jeh in ama hi achang masapen ahitai. Tuni nikho a thil loupi nachan be ding ho hi nangma mihem hina a aloupi behseh in, hijeh a chu hitabang nikho hi keiman ka gon ahin, achan tah jeh in, hiche hi tuni nikho keiman kana gontohsa ahin, tunia tahsa dang le kampao danga ka thu kiphong dinga kana gonsa ahin, nanga kona phatsahna achan tah jeh in tunia ama hi ka jah ding ahi. Keiman Ka lhachapa hin sol tan. Tuni nikho a ka koi thil ho chuhsah leng loupi behseh ding, mihem gam a na thoh lal jong um thei ahi jeh a chu hitabang na kigot tupna dinga phat keiman ka peh nahi tin, ka lhachapu ka manchah ding ahin, ka lhachapu hin sol tan tin. Keiman na nampi chung uva thil ka koi ho hi keiman na doh dih pong katin. Amen. Tunin nangho chunga phattheina ijakai ka koi ho jouse hi, chulai muna ka natoh thilbol tahsan theilou um jongle, amaho tahsan mo jeh in na chung uva phattheina ho keiman tuhtang dih pong kate. Tunin nanghon tahsa mihem lunggel ngaito suhtuh in thil tamtah sei jongleu chun, kei jani a jong khat kahi in, tun kahi in, ahung lhung ding nikho a jong kikhel lou hatchungnung Pathen hingjing kahi in, keiman na chung uva ka thil koi chu ladoh pong katin, khel jong kikhel ponte. Tunin, nangho chunga hiche lekhenna hi, nangho chung bouva kakoi ahipon, vannoi pumpia, keima eitahsan le eitahsan lou ho chunga, lekhenna kakoi ding jong chu kana phondohsa ahi. Chungchona chu, chulai nangma, nangho tahsa tah a, ochenga lhagaova kahung vilna, nangho kanam lhen, lhagaova kachate chunga, hiche lhenchilna, khenthengna chu, kasuhtup masat ding ahibouve. Keiman vannoi pumpia kamihem sem ho hi, khat in jong pon, Israel te chu atuma kalhendoh ahile, chutobanga chu nangho jong lhagaova atuma kalhen nahiuvin. Lhagaova kachate chu lhenchilna kanei jou tengle, kathua kaphondohsa, vannoi pumpia jong, eitahsan le eitahsan lou ho kah a, lhekhenna kabol ding nikho jong hung lhung vah tante. Hiche hi ahibouve nangho dinga thuguh chu. Hiche jeh a chu vannoi mite ho jouse sanga thuguh kangailut nau, hiche ho chu kahilchen nahiu bouve. Vannoi mite ho jouse sanga lhagaova kacha a, kasim uva, kangailut nau chu, hiche chu thuguh ahi. Hiche vannoi a lhagaova kalhendoh kachate ho chunga hiche lhenchilna chu kabol jou tengle, vannoi pumpia lhenchilna chu kabol ding ahi. Nangho vang vannoi mite ho toh nangho hi kibangin kakoi pouvin, van mite toh kibangin joh kakoi pouve. Amen. Amen. Nangho vannoi mite toh kibangin um thei pouvin ati. Ajeh chu nangho hi van mite toh kibanga kasem uva, koimacha nam van mite toh keima eivahchoi khom umlou. Nangho hi nahiuve. Hijeh chun nangho chunga hiche lhenchilna chu kanei masanga vannoi pumpia lhenchilna chu kabol lou ding ahi. Tunin chilai muna ka ngailutna ocheng ja a tahsan lou hon ahin veuvin, angai uvin, vannoiya kapeh thuhing toh akikal tai, atiuvin. Eiho chanseh atumin eingailu pouvinte, vannoi pumpia mihemte jouse thakhat a angailut ahi, atiuvin. Tun ho jouse lah a chun, chilai muna lhentum nahinau, deichom nahinauva, o a kahung kounau hi aumlouva le iti vannoi mite ho toh nakibang pouve ti chu iti kiphotchen thei ding ham? Nangho vannoi miho jouse lah a lhentum, deichom nahinau photchetna dinga, tunia keiman koimancha nam hitia kavil khah lou, nangho nam hi lhagaova ka-o a kahung vil nahi bouve. Nangho vannoi mite ho jouse lah a kona kadeilhen, lhagaova kadeilhen nam nahinau photchetna dinga, tunia hi ka-o a kahung vil nahiuvin, nangmaho chihna nasuto uvin, nangmaho chihna a chu hicheho hi nahet thei lou diu mong ahi. Hinla, vannoi mite ho jouse lah a kona jong kadeichom, kadeilhen nam mite nahinau photchetna dinga tunia hi ka-o a kahung vil nahiuve. O he, ada nahiuve. Tunia nangho o a kahung vil nau, atahsan lou ho ada nahiuve. Vannoiya katahsa tah a kahung vil uvin jong, atahsan lou ho ada ahiuve. Hitobanga chu tunia o a kahung vil a atahsan lou ho jong ada nahiuve. Nangho hina a nakison tah jeh uvin, keima phattheina ho nachang tapouve. Amen. Praise the Lord. Keima eitahsan lou ho chunga phattheina lhung lou ding, thil lhung ding thilsoh ho jouse jong nangma hon nasim uvin, najah uvin, nahe nauve. Ahinla natahsan lou jeh u chun nasimdoh ho jong nangho a dinga kipalna asohdoh tan. Hitobang chun tuni nikho a jong natahsan thei lou jeh uvin nangho a dinga kipalna sohdoh thei ahitai. Atahsan lou ho adan ahiuve. Mihem chihna kisong ho adan ahiuve. Mihem chihna kisong ho chunga thil kakoi lou ding nahon jong naheuvin. Eitahsan lou ho chunga thil lhung ding ho jong nahon nasim uvin, naja uvin, ahinla najui lou jeh uvin, hicheho jouse chu nangho chunga lhung dingin aume. O he, nangho atahsan lou ho adan ahiuve. Nangho mihem chihna song ho adan ahiuve. Nangho mihem chihna kisonga kalsong ho chunga keiman kaloupina kakoi lou ding jong nahon nahe tauve. Ahin hiche keiman leiya kalen laiya jong kana sei, hiche thu ho chu nahon nasim uvin, nahe uvin, nahin pal uvin, ahin nangho chunga alhung thotho uve. O he, adan ahiuve. Keiman kaloupina hi lengho le milou chunga kakoi pon. Lhagao a vaicha a, lungthim sel a, keima eitahsan ho chunga kaloupina kakoi ahi bouve. Tunin achihna, tahsa chihna kisong hon hin veuvin. Hiche toh ho chunga hi kalunglhaina uma, kaphattheina ho le tonsotna akipana diu achung uva guilhung ahitai. Atahsan ho aseina ahi. Tunia, tahsa na a kisunga, mihem chihna a kalsong hon hin veuvin. Hiche tohkhanga tou ho chunga hi kaloupina kakoi a, tonsotna kipana ding hi amaho chunga um ahitai. O, mi hampha nahiuve. Ka o he a tahsan ho, mi hampha nahiuve. Keiman kana seisa ahi. Mihem achihna, tahsa chihna kisong hon kaloupina amu lou ding. Ahin tunia dokhang chunga touva lhagao va vaichatah um hon kaloupina amu ahitai. Keima tahsa tah a leiya kahung len laiya, eitahsan ho chunga kaloupina kana lhunsah banga, tuni nikho a lhagao va o a kahung vil a, dokhang chunga touva eitahsan ho, nangho chunga hi kaloupina kalhunsah ahitai. Tunin phaten ana ngaiuvin, leiya kalen laiyin jong, kanatoh kathilbol ho, Beelzebul a kona atoh ahi. Thilha lengte in akithopi ahi, atiuvin. Tunin chulai muna jong, Lhagao gilou engse kinohdoh hi, koi min a kinohdoh ham? Hiche lai hi keiman ka lenggam kehlitna ding le agilou pa lenggam suhmangna dinga kana gona, kana lhendohsa hilou ham? Keima leiya kalen laiya jong, thilha lengpa Beelzebul eitiuva ahinla, hiche ho chun amaho tahsa chihna asuhto uva asei u ahin, hinla hiche ho jouse chu keiman thilha lenggam jong kana sumangin, hitobang chun chulai muna o a kahung vilnau, lhagao a ochanga kahung vilnauva, achihna athepma kisong hon, thilha lengte hi, thilhate thilbol hi atiuvin, ahinla hiche lai muna hi, keima kiphonna muna hi keiman thilha lenggam kasuhmang ding ahi. Ajeh chu, leiya kalen laiya jong, Beelzebul eisahna mun uva chu keiman thilha lenggam kana suhmang ahi. Tahsa kalen laiya jong, thilha lengpa Beelzebul eitinauva pansa a keiman thilha lenggam kana suhmang banga, hiche lai muna jong, tahsa lhagao a ka o a kahung vilnau, hiche lai muna thilha lengte, thilha lengpa tia eiminvonau, hiche eiminvonau chunga chu pansa a keiman thilha lenggam kasuhmang ding ahi. Ajeh chu, khuche laiya Beelzebul tia ana minvo uva galjoupa jong chu keima kahin. Chule hiche lai muna, o a nahung vil uva, thilha lenggam sumang dinga hungpa keima hingjing hatchungnung, na Pathen u chu keima kahi bouve. Khuche laiya navil jong chu keima kahin, tuni nikho a hiche lai muna nahung vil u jong keima kahi bouve. Tuna nagel uvin la nangai phauvin. Tunin keiman chilai muna thilha lengpa tia nei min vo nau va chu pansa a, thilha lenggam kasuhmang ding ahi ahile, nangho min pana thilha lenggam nasuhmang diu ham? Tuni hauvin. Tunin atahsa kigel phauvin. Tunia keiman thilha lenggam kana suhmang banga, keima mina thilha lenggam nano hi, hiche hi dinga hi keiman kana gon ahin. Tuni gengset thei dinga keiman iti namlhana kakoi thei ding ham? Nangho joh in hiche thilha lengte chu nakengto uva nachotpha diuva keiman tohgon kanei ahi. Praise the Lord. Vanmite le adia leiset a, leiset mihemte ho a kona nakidan nau hi nahon nakihetdoh pouve. Vannoi mite a kona nakidan nau hi nahon nakihetdoh pouve. Ajeh chu keima Alpha le Omega hingjing na Pathen u kahin. Atonsot na hiche vannoi leiset kasem til a pat a, ana vil dinga kana koi. Nangho chunga kakiphonna dinga kana koi, napau hingjing Pathen kakitepna chu thon lou ding ahi. Tun nalung u aliu lauvin, akiche gam tauve, ahin tunin keiman atahsan lou ho dingin jong phat kakoi nalai e. Ahin keiman nangho kichatna le lungliu launa le tijatna lhagao a kahung vil a kahung kou nahi pouve. Keiman ngailut tah a tonsot gam a ka anga nahung lut theina diuva, keima anem pen a kahung a, keiman kahung kou nahi bouve. Tunin keima nangho nalungliu launa diu le nakichatna diuva kahung kou nahi pouvin. Ahi, tunia nalungliu lausah pau, nakichatsah pau chu sulungliu lau dinga hung joh kahi bouve. Tunia, chilai ka aw najah thei louna diuva, lunggil a napui koi pau, hiche Beelzebul chu sulungliu lou dinga keima hung kahi bouve. Nangho keiya nahi bouve. Nasunggil uva, nalungliu louna diuva, natilkhou pau, nakaihoi pau chu, keiman ama sulungliu lou dinga hung kahi bouve. Keiman kasuhlungliu lou ahi bouve. Ahin nangho atahsan a ka-o jo ho vang mi hampha nahiuve. Ka-o ja a tahsan ho mi hampha nahiuve. Ajeh chu keiman nangho chunga nasukicha diu le nasulunglhai diu umna lou dingin chirup vantil khat cheh nachung uva kakoipeh tauvin. Hiche jeh a chu kathu najah tengle hintui nakisan uva, nangho dingin lhagao a khahdohna le hatna in apangin. Nanghon tonsotna nalunggil uva kipana chu nanei joh u ahitai. Atahsan lou ho dingin kichatna le lungliu launa hinte tia keiman kana seisa hitalou ham? Ahin nangho atahsan ho dinga hiche kipana hintui chu tonsotna long dinga keiman kana kitepsa hitalou ham? Tunin hiche hintui hung longdoh kipana chu nangho a kakoi hi khatcha athon aumpon. Nachung uva phattheina kakoi jong khatcha athon ponte. Ahin tunin nangho atahsan lou ho dia kahoupina thua, kathua kahoupina, Potdohna lekhabu 14, nasim lhah u angai e. Potdoh bu, bung 14, athupi, Twikhanglen San agalkai u. Pakaiyin Mose jah a, Israel te akile tol uva, Baal Zephon kom, Migdol le Twikhanglen San kikah, Pi Hahiroth gal a kinga din seipeh in. Egypt lengpan Israel te chu gamsunga vahthai leuva nelgam hung naidol in ngaitun tin, ken alung tahsah ingting, kahin nungdelsah diu, asepaite le ama kajo teng, kaminthan ding ahi. Chutah le Pakai kahi Egypt ten hedoh tauvinte, ati. Aseipeh bang uvin Israel ten abol tauve. Israel te jamdoh thu Egypt lengpa aseipeh u le, ama le avaipo ten lung akhel un, ibolkhel tauve, Israel te isoldoh u hi, soh a ineikhah lou diu ahitai, atiuve. Egypt lengpan agalsatna kangtalai akigot in, asepaite jong akigot tauve. Lengpa kangtalai in akitol in, sepai themcheh 600 le alamkaiteu toh alhon e. Pakaiyin Egypt lengpa lung asutah in, Lengpan Israel te nomtah a kitol ho chu adeldel jenge. Egypt sepai ten sakol te le kangtalai ho, kangtalai tol te pumin adeldel jengun, Pi Hahiroth le Baal Zephon kom twikhanglen san akingah nauva aphapa tauve. Egypt lengpa le asepai ten ahin delkhum amu phat un Israel te akichauvin Pakai a panpi ngaichan atao tauve. Israel ten Mose jah a, Egypt gama kivuina lhankhuh beiya nabol a, nel gama lupkamsah dia neihin pui u ham, ikhoh tah a Egypt a kona neihin puidoh mong u ham? Hiti dia hi ihung kipatdoh masang uva pat a kaseisau hilou ham? Neidonda uva Egypt te soh a pangden dia kaseipeh sau nahi. Gamchang noi lai, gamchang noiya lupkam sanga Egypt te soh a pan phajo ta dinga atiuve. Mose kicha hih, Mose in kicha hih un, pangden un, nahuhhing nadiuva Pakai in ipi abol tunia namu diu ahi. Hiche Egypt mite hi namu kit louhel diu ahi. Nangho sat ngailouva Pakai in gal nasatpeh diu ahi, ati. Pakai in Mose jah a, ibola kithopi ngaiya tao nahiuvem? Mipi chu malam no din seipeh in, twikhanglen chunga natenggol jah in twipi kikehson tin, akah tolgo a Israel te kijotdoh diu ahi. Egypt te lung kitahsah a Israel te adellut diu, Egypt lengpa le asepai teu, kangtalai ho le atolte kisugam a minthang ding. Amaho kajosuh teng Pakai kahi Egypt ten hedoh tauvinte, ati. Pathen vantil Israel gal lamkaipa chu anung lam uva achen, meilom jong chu akile tolin, Egypt te le Israel te kah a akidal tai. Meilom chu Egypt te ale jingin Israel te din avah e. Hiti hin sepai ho chu jan khovah in akinailut thei pouve. Mose in twikhanglen chunga akhut ajah le, Pakai in twikhanglen chu niso lam khohui asemkhensah in akiting kit tai. Hui anung khovah helin twikhanglen lailung tolgo asoh tai. Twipi akihom khenin Israel ten ajet aveiya twipi bangdana kisung twikhanglen lailung tolgo ajotdoh tauve. Egypt miten sakolte le kangtalai jouse chule atol ho pumin Israel te nung adelun, twikhanglen lailung agei tauve. Khovah koncha Pakai in meilom le meikova konin Egypt sepaite ahin ven, ameidoisah soh hel tai. Kangtalai velkol jouse a-aodensah in, atolchal tapouve. Egypt miten Pakai in Israel te panpin eikisatpi tauve, jamdoh jeng u hite, tin asei tauve. Pakai in Mose jah a, twikhanglen chunga khut jah le chun twipi hung kichi, Egypt te le kangtalai ho chule atolte achupden ding ahitai, ati. Mose in twikhanglen chunga akhut ajah jeng le khovah lhah in twipi ahung kichin, aveina ngaingai in aveitan, Egypt te chu twi lah a konin ajamdoh agot vangun, Pakai in twi lailunga alelut soh tauve. Twipi akichin, kangtalai ho le atolte, Egypt sepaite, Israel te nungdel twikhanglen lailunga lutsah ho chu khatbeh jong khen louvin achuplih soh hel e. Israel ten vang chu jet le vei a twipi bangin akisungin alailung tolgo a akijotdoh soh hel uve. Hiche nikho hin Egypt mite khut a konin Pakai in Israel te ahuhdoh in, twikhanglen pamchina Egypt te thilong akijamchap leu chu Israel ten amu tauve. Pakai in tha hangsan tah a Egypt te asuhgam amudoh phat un Israel ten Pakai agingcha tauve. Ahin tunin nangho atahsan lou ho ana ngai uvin. Keiman kami Israel te kasohpa Mose chunga thaneina kakoi a, Twipi San kagalkaisah banga, tunia nangho jong kahin galkaisah nahiuve. Ahin, atahsan lou ho nanghon ana ngai uvin. Tunin kami Israel te chunga thil lhung dinga Pharaoh kilungtah sanga khoh jo a, nalenggam u vaipo ho lungtahna, hahsatna tamtah a kona kahin puidoh nahi lou ham? Pharaoh lungtah sanga nasa jo namelma teuvin thisan naisan longa tha chimit ding nagel uva, hahsatna tamtah natoh lai uva kona kahin puidoh tunin nasumil tauve. Tunin ana ngaiphauvin. Amen. Praise. Kami Israel te chunga thil lhung Pharaoh lungtah lungchang chu Israel te, kamite Israel te chu soh a vul ding bou lungput anei u ahin, ahinla tunia nangho, nagalmiteu lungput chu thisan a lon kangsah ding nagot u ahin, ahinla hichan a nagalmiteuvin nachunga lungput anei ho, tunin keiman hichea kon chun kahin puidoh in, kami Israel te khuiju le bongnoi lonna gama kapuilhung banga, tunia nangho hi nagamsung uva tui theng le ju le va hamna mun nomtah a kapuidoh nahi talou ham? Tunin nanghon hiche nachung uva thil lhung ho hi nahatnau, nachehnau, nathepnau a lhung dan in nagel uvin, tengle napu napate khat le ni chonphat jeh a chang dan in nagel pongsan uvin, ahipon, hiche hi keiman nangho chunga lhung dinga leiset semtil a pat a kangailutna jal a kana gon ahin, ka Khoiju le bongnoi lonna muna kapuilut banga tunia twitheng umna mun va Nanghon hiche nachan ho hi napu napa teu tohphatna a napongchan dan uvin nagel uvin, ahin hitobang tuni nikho nangho chunga alhun ding hi keiman kana gon jeh a, hiche phattheina chu napu napa teu khanga kona kahin peh a, hiche phat gon chu tunia hi lhung nahi bouve. Tunin nanam sung uva aching athem a kigel hon phatechan ana ngai uvin. Napu napa te pongpanna jal a tuni nikho a twitheng lonna mun le ju le va hamna mun a hi, chulai mun a umdan in nakigel uvin, hicheho jouse chu keiman kana gon a, napu napa teu chunga kalunglhaina tengle napu napa teu chunga thil lhung ding ana gong jong chu keima kahin, tunia nangho chunga thil lhung ding gongpa jong keima hingjing Pathen, hatchungnung na Pathen u kahi. Nangho achinga athema kikoi ho, kigel ho ana ngai uvin. Nangho nachehnau, nathepnau chu hoilanga nakilah u ham? Koima hamsah hiu nati e, nathep u hite. Chihna, thepna kisong hon phaten ana ngai uvin. Tunin nanghon vannoi chihna nalah khom ho nasuto uvin. Keiman chihna kapeh namangcha tapouvin. Hiche jeh chun kami Israel te huiju le bongnoi lonna muna kapuilut banga, tunia chulaiya Twitheng ju le va hamna muna kapuilut ho, kachensah ho jong hi, nahon vannoiya chihna thepna, kilamthu ho a konin nasuto uvin, keiman kapeh chihna a konin, keima neisumil tauve. Keima chihna pepa tunin neisumil jeh uvin tunin, na o a kahung vil nau le, lhagao a kahung vil nau, nahon nacha thei tapouve. Tunin nangho mihem sohto chihna chu nason jo tah jeh uvin. Keiman napu napa teu kana ngailutna akitah nau. Chule keiman vannoi leiset kasem a pat a kana kitepsa. Hiche nangho dia kana gonpeh hi. Hiche muntheng le hiche juhing vahing, juhing hamna le twitheng lonna mun, keiman ngailutna kana peh. Hiche nachihna uva nageldoh thei diu ham? Hiche nageldoh thei diuva kapeh. Nanghon hiche phattheina kapuina ho, keiman kangailutna ho, nageldoh theina diuva, chihna kapeh ho, nasuto tapouvin. Nanghon kei a kona phattheina ho hi nageldoh theina diuva chihna kapeh ho jong namangcha tapouvin. Hisang chun nangho a um tahsa polam chihna thepna ho nalakhom uvin. Hijeh chun tunia keiman kami Israel te gamtep gam kapui banga, kalhut banga tunia hilai ho nangmaho gam mun theng, ju le va hamna muna kapuidohna ho jong, hiche ho hi kei a kon ahi ti hi nanghon nagel pha tapouve. Tunin tahsa chihna a kisong ho hin veuvin. Hiche dokhang a tou ho hin tahsa a angol pen, achinglou pen a nagel ho hin, kei a um chihna anei tah jeh uva hi ka o ajah thei u ahi. Hiche tahsa, nangho tahsa chihna kisong hon ana gel uvin, ana ngai uvin. Ajeh chun, hiche nangho tahsa chihna chu ngolna kasodoh a. Hiche nanghon angol pen a nakoi u. Tunia kadokhang chunga tou ho. Nangho chunga hiche keiman chihna kakoi chu, Tunia dokhang chunga tou ho chung joh a hi kalhunsah ahitai. Asan lou ho ahamse nahiuve. Nangho chihna nakison tah jeh uvin, napu napa teu khanga kona kana peh hiche gam hi, hiche kangailutna, napu napa teu kitahna jal a kana peh hiche muntheng ju hing va hing lonna le tui hing lonna mun kapeh ho hi, keia kon ahi ti geldoh theilou ho chun, hiche ho chun iti ba, tunia namelmateu a kona thisan a lon kangsah ding tia lungput nei ho a kona kapuidoh ho jong hi iti ba nahet khen thei diu ham? Nangho vang hamse nahi tauve. Tunin keiman nangho hi, nangho nachihnau le napolam u chu ve kahipon, nalunggil u nalungsung vepa kahin, toh kilhona tunia lunggil tah a keima itahsan a ka-o ja ho, hiche phattheina le lungmonna chu nangho chunga kakoi ahitai. Tunin nangho nangaiphauvin, Tunin phaten nangai uvin, nagalmite uva kona thisan a longkang ding lungput aneinauva, hiche genthei hahsatna a kona chu kahin pui galkai uva, twitheng lonna mun, ju le va hamna muna kahin puilhung ho hi tunin kanatoh kathilbol ho jouse nanghon nasumil tauve. Nagalmiteu imacha bol theilouva koipa, nagalmiteu lunggel lungngaito ho ma jouse sunophah a koipa, tunia chulai muna mun nomtah a nahin pui galkaipa nasumil tauve. Hiche lai nikho a, keiman hiche lai mun theng le hui theng muna nangho kahin puidoh a, nagalmiteuvin jong namu jongle imacha bol theilouva kana koi a, dama kahin huidoh nahon nasumil tauve. Damsel a kahin puidoh nahilou ham? Hiche lai nikho chu nasumil tauve. Ahin veuvin, nangho vang hamse nahiuve. Kami Israel te jong Pharaoh a kona kapuidoh jengin jong, eitahsan pouvin, eidem nalai uve. Ahin hiche chu aum ding mong ahibouve. Ajeh chu keiman Ajeh chu hiche a um ding jong chu keiman kahe nai. Ajeh chu hiche laiya napuidoh pa jong chu keima kahin. Ajeh chu tunia nahung vil uva nahin puidoh pa jong keima kahi. Veuvin, keima kahina photchetna in. Tahsa a kanam lhen Israel te jong kanam lhen ahinau photchetna in, Pharaoh lungtahna a konin keiman khuiju le bongnoi lona mun kana lhut in, hitobang chun nangho jong lhagao a kachate nahinau photchetna in, nagalmiteu sahem tobanga lungchang neite, thisana lon kangsah dinga lungput neite a kona kapuidoh nahiuve. Hiche hi lhagao a kachate nahiu photchetna dinga thil kalhunsah ahi. Kami Israel te jong kanam lhen ahi jeh uvin, kangailutna jal in Pharaoh khut a konin kapuidoh in, tunin nangho jong lhagao a kachate nahi jeh u photchetna le kangailutna, kami Israel te chunga kangailutna sanga thuh jo gil jo, lhagao a kachate nahiu, hiche ngailutna a chu kapuidoh nahiuve. Hiche tahsa a kami Israel te kangailutna a kapuidoh bangin tunin lhagao a nangho ka-it tah kachate kapuidoh hi agil dehset in. Tahsa a kami Israel te, tahsa a kangailutna sangin tunia lhagao a kachate kangailutna hi asangin ana dehset in. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Kami Israel ten jong eina sumil uvin, eina sumil jing jongleh kangailutna achul pon. Tunin nanghon jong, o a kahung vil nau lhagao a kacha kahina kangailutna nanghon nasumil in, nanghon neigeldoh hih u jongleu chun, kami Israel te in eisumil uva, kangailutna aumdan sangin tunia nangho chunga hiche ngailutna kakoi hi achungnung jo nalai e. Ahin veuvin, tunin amahon kaloupina amu tapouve. Ajeh chu keima huhhing dinga kahungna amahon eina kisan tapouvin. Kami Israel te vang tahsa a kamite ahiuvin, ahin nangho vang lhagao a kachate nahiuve. Ahin kami Israel te amaho chunga thil kalhunsa ho otcha hih uvin. Ajeh chu amaho mite hina a achung uva phattheina kakoi ahin, nangho lhagao a cha hina nanei pau hi alul jo e. Hijeh chun kami Israel te chunga thil lhung ho otcha hih uvin. Ajeh chu nangho vang kachate nahiuvin, amaho vang kamite ahiuve. Tunin cha chun pa gou alo ding ahin. Mite chun pa melhetna bou chang ding ahiuve. Ahin amaho toh nangho cha hina nachan tha diu jong keiman ijakai kagontoh sa ahitabouve. Tunin nangho atahsan lou ho ana ngaipha uvin. Atahsan lou ho ana ngaipha uvin, kami Israel te Pharaoh lungchang lungtahna a kona kapuidoh ahile, tunia nangho lhagaova kachate, nagalmiteu, sahem lungchang pu, thisana lon kangsah dinga gelte ho khutna kona kapuidoh hi alom tah hilou ham? Ahin tunin nanghon hiche nadetkhen thei pouve. Ahin keima kalung alhai tai. Ajeh chu Ajeh chu Noah a kona lung kikhelna le othonga keima neitahsan nau naphondoh nau keiman kajatai. Kalung alhai tai. Ajeh chu keima tuni chana nachung uva kakitepna ipi thon'kha em? Kami Israel te jong keima in anungsun uva, keima thupeh anit lou tengle, keima lam ahin hei theina diuva kana kou ji hilou ham? Hiche tobanga chu keima o ajah uva hung kihei tengle keima kana san kit ji hilou ham? Nangho jong, nagalmiteu sahem tobanga lungpu, thisana lon kangsah dingte khutna kona kana puihoina, kana puidohna, nanghon nasumil tauvin, ahin tunia lung kiseh a lunggel themtheina nanei kit tah jeh uvin keima nachung uva kalung alhai tai. Hijeh a chu keima nachung uva hiche kamseh a konin jong Hiche ose le kamseh in nahoupi tapouving katin, ahin, tunia keiman vantil mangcha a namelmateu khutna kahin puidoh hi nasuhmil tengule, nasuhmil kit uva ahile, keiman hiche patepna nachung uva kagoi kit ding ahi. Kami Israel te chu Pharaoh khutna kona kapuidoh a, amahon eisuhmil uva, keima thupeh ho anit lou tengule, ageldoh kitna diuva keiman kakou ji ahin, keima lam ahung kihei teng ahile, keiman kasan kit ji ahi. Amaho chunga keiman hiche melchihna kakoi banga, tunin nangho jong hiche melchihna chu kakoi lou hile, nangho kalhen lona jong um pontin. Keima angsunga nakiheimang louna diuva, Kami Israel te chunga hiche melchihna kakoi banga, nangho jong kei a kona nagamlat louna diu le, keima hung sunga naum jing theina diuva, hiche nachung uva hiche melchihna kakoi ahi. Ajeh chu keiman kangailut, kachate chu kahil a, kapho a, kakou ji mong ahi. Ajeh chu kami Israel te ho. Hiche melchihna kakoi khu, kei a kona kiheimang louna diu le, hitobang melchihna khu koi hile, milim semthu ho ana hou kit uva, kei a kona gamlatah a um thei ding ahi jeh a, hiche melchihna khu kakoi, akhang akhang a um dinga kakoi ahi. Hiche melchihna kakoi nungsanga jong hi, keima lunglam a chon louva, keima eijamsan jina alai u ahi. Hiche kamite chunga ngailutna kakoi sanga chungnung jo, tunia nangho chunga hiche melchihna kakoi hi, keiman kangailut vetsahna a kakoi ahi bouve. Ahin nangho atahsan lou ho chunga jong kalung hin khentoh ing katin, kalunghanna sosah pong kati. Ajeh chu tunin nanam sung uva mi tamtah in, o, hiche hi Israel te Pharaoh lungchanga kona apuiboh manga hi tunia hi Pathen in angailutna a kona hi galmite khutna kona eihin puidoh u ahi ti hin ageldoh amuchin atamtan, hijeh chun keiman kalung kakhel ahi. Hiche thil hi ahi mong nai. Ami Israel te apuidoh banga, eiho jong anam lhan ihi jeh uva, hiche thisan so ding lungput ho a kona eipuidoh u ahi ti tahsan a lung kikhel atamtai. Praise the Lord. Amen. Hiche jeh a chu keiman kalung kahe ahitai. Ahin, hiche atahsan chan chun kadokhang nalo diu ahi. Hiche chu keima lunglam ahi. Tun nangho atahsan ho dia keiman kathua kahoupi na. Korin nina 5, nasim lhah u angai. Korin nina bung 5. Ajeh chu hiche ponin tobang kaleiset in u hi kiphilha jongle, khut a sah lou Pathen a kon tonsot in vana kanei u kahe nauve. Hiche ponin sunga kap le penga kaum u hi khut a sah lou van in a chenkal ngah lel kahiuve. Hichea chu kachen tenguleh sagoh kiva eikiumsah lou diu ahitai. Ijeh inem itile hiche ponin a kachen lai uva hi pohgih hahsa poa kap a peng kahiuvin, hiche katahsau in hi paidoh jeng ding deina ahipon, van in a chen joh a hinnan thina aval lhum ding deina ahijoi. Hiche dinga chu Pathen in eigontoh uva, khamgahna lhagao geiya eipeh u ahiye. Hiche jeh a chu lungngama um kahiuvin, chule hiche tahsa a kachen laiseuva hi Pakaiya kona gamlatah a kikhindal kahi kaheuve. Ajeh chu tahsana khosa kahiuvin, mitvet maiya kahipouvin ahi. Kalungngam lonau chu hiche tahsa in a kachen u hi dalha a, Pakai in a chen ding gamchenga deijo kahitauve. Hijeh a chu hikom in a cheng un, chukom in a chenda jongleu veng, ama lunglhaisah ding bou katuppi pen u ahi. Ijeh inem itile, Atahsan ho dinga keiman kathupeh ahibouve. Nasim lhau angai. Nasim phat angai. Atahsan ho dinga. Bung 5 na. Tahsan ho dinga na. Abul a na. Ajeh chu hiche ponin tobang kaleiset in u hi kiphilha jongle khut a sah lou Pathen a kon tonsot in vana kanei u kahe nauve. Hiche ponin sunga kap le penga kaum u hi khut a sah lou van in a chenkal ngah lel kahiuve. Hichea chu kachen tengule sagoh kiva eikiumsah lou diu ahitai. Jeh hiche ponin a kachen lai uva hi pohgih hahsa poa kap a peng kahiuvin, hiche katahsau in hi paidoh jeng dia deina ahipon, van in a chen joh a hinnan thina aval lhum ding deina ahijoi. Hiche dinga chu Pathen in eigontoh uva, khamgahna lhagao geiya eipeh u ahije. Hiche jeh a chu lungngama um kahiuvin, chule hiche tahsa a kachen laiseuva hi Pakaiya kona gamlatah a kikhindal kahi kaheuve. Ajeh chu tahsana khosa kahiuvin, mitvet maiya kahipouvin ahi. Kalungngam lonau chu hiche tahsa in a kachen u hi dalha a Pakai in a chen ding gamchenga deijo kahitauve. Hijeh a chu hikom in a cheng un, chukom in a chenda jongleu veng, ama lunglhaisah ding bou katup pen u ahi. Ijeh inem itile, mitinin tahsa a thilbol pha le se tohman akisan chehna dinguva, ibonchauva Christa thutanna masanga ikilah cheh diu ahi nalaiye. Pakai gin jeh kahet jeh uva, miho katem uva, thunun kagot u ahin, Pathen dia vang hetsa kahiuvin, chule nanghon nalunggil uva neihet diu kakinem e. Naheng uva hung kiseipha kit kahipouvin, mihem lungthim lam velouva maivetna kisong ho chu nadeh jou nadiuva, keiho neikisonpi thei nadiuva, phat kapeh joh u naheuve. Ajeh chu kangol ule Pathen ding kahin, kachih ule nangho ding ahi. Christa ngailutnan eituhkhom jing jeh uva, japi khela khat athi tah jeh a, japi thi sohdola kingaito ahin, hijeh a chu ahing ho chu amaho ding maimai a hing hilouva, amaho dia thia thoudoh kit pa dinga chu ahin theina diuva, amaho khela ama chu thia ahitai. Hiche jeh chun tukal a lhah koima tahsa dolin kahe tapouve, Christa jong tahsa dola kana hetnau um jongle, tukal in vang chutin kahe tapouvinge. Hijeh a chu koi hile Christa toh hingkhom chu thilsem thah soh ahitan, tila kisem masa chengse kitolmang ahitai. Ven, thil thah asoh tai. Hiti ijakai hi Christa jala keiho le ama kihouchamna boldoh a, chule hiche kihouchamna dinga lhachakin eibolsah uva, Pathen a hung kon jing ahi. Ijeh inem itile Pathen in Christa hinkho sunga chu vannoi le ama kihoutohna asem a, asuhkhelna chengseu asempeh da a, chule hiche kihouchamna thu chu keiho sunga eikhumpeh u ahi. Hijeh a chu keiho Christa dinga palai kahiuvin, Pathen in eimanchah uva angeh ahin, keihon Christa jala kathum nahiuve. Pathen toh kicham un. Chonset helou helpa chu, ama hinkhoa Pathen dihna ichan theina diuvin, eiho khelin Pathen in chonsen asem tai. Tunin keiman nangho chunga nachan diu le nanei diu chu nakihet tauve. Labu 54, keiman nangho kathoa nanunnau le nangho atahsan ho kahoupina. Melmatea kona honbitna dia taona. Vo Pathen, naminin neihuhhingin, nathahatnin neihongin. O Pathen, kataona ngaiyin, kasei neigelpeh in. Mi kiletsah ten eidelkhum un, Pathen ginglou engse ten tha din eigui. Hinlah eipanpi a Pathen ahin, eihuh a Pakai ahi. Kagalte hi Pathen in thilsen lethuh hen. Kitahtah Pathen ahi jeh in abonchan sumang hen. Kipah tah in nahenga kilhai jing ting, nangma thangvah tange. Kagimna jousea neihuhdoh tan, kamelmate nasuhmang kamutai. Tun veuvin, keiman kana seisa hilou ham? Namelmate uva nangho atahsan ho hi sakei bahkai tobang nahiuvin. Amaho hi jucha sakei bahkai maiya kichem tobang ahibouve. Keiman hiche thil ho nangho chunga kakoi jong nangho nakihetchen tauve. Ahin nangho chunga kalungmonna le kipana um jing intin, nangho lungthoi hih uvin. Kaumpi jingin, kaban thahat khut jet lama katut jingin, kakai jing nahiuve. Tunin keiman nangho chunga kana phondoh bangin, namelmateu chunga, namelmateuvin nachung uva thil abol ding ho jong lungleo lau hih uvin. Tunin nanghon hiche ho jong chu namusoh tauvin. Tunin vannoi hi akeh khat hi nangho dou dingin hung kon jongle, nangho hi lungleo lau tapouvin atin. Hiche lungleu lau louna, lungchang lungthim chu hoiya kona nanei u ham ti jong nahon nakihet tauve. Ajeh chu keiman kaseisa hilou ham. Nangho nam dou dinga, nam thahatah khat hung potdoh le, hiche nam thahatah dou dinga keiman nam thum katundoh ahitai. Ahin hiche kami Israel ten genthei hahsatna achung uva ato ding jong hi keima phasahna le keima thilgon ahi bouve. Ajeh chu amaho kami lhen hijongle, tunin nanghon ka-o najauvin, amahon ka-o ajapouve. Amaho chunga kaloupina kana koi chu kaladoh a, tunia hi nangho chunga kakoi ahitai. Ahin amaho tahsa kami a kalhenna vang hi, kei jong sumil pong katin, amaho jong ahei dih pouve. Amen. Amen. Tunin tahsa kanam lhante in keima thupeh anit louva, keima eibel lou jeh uva, tunia kacha a nangma nangho kalhen hi, hiche amahon keima eilhen lounau le eitahsan lounau chu, hiche lampi chu kahin ho a, tunia keiman lhagao a kacha hina photchetna dinga ka-o a kahung jahsah, ka-o a kahung houpi nahiuve. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. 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 Praise the Lord. Kami Israel te dinga lenga kitung dinga keima hung kahin, amahon eina pom uva eina santah lou jeh uvin, hiche a kon chun lampi kahin hon, tunin nanghon leng dinga keima chulai a hung kitung kahin, nanghon ka-o najauvin, nei kasantah jeh uva, amaho chunga phattheina ho jou nangho chunga kakoi ahitai. Hiche jeh chun nangma ho nam chunga adou ding ahung kipat le keima jong kipan tang katin. Hallelujah. Vannoi pumpi a, nam pumpi a keh khat nangho dou dingin hun neitah in hung kipandoh jongle, keima nangho langa ding dingin keima hung kipandoh tang katin. Amen. Amen. Nangho dinga thuguh le thupha hiche hi keiman nahin seipeh uvinge. Tunin nangho nam pumpi Nangho dou ding sangin, nangho langa pang ding hi mi hung kichu jo ding ahi. Ajeh chu nangho napanpi diu le, nangho dou dinga hung kipedoh ho tingtang dinga keiman nam lentah jong kagonsa ahitai. Nam lentah nangho sumang dinga ahung kipandoh thei ho sanga hatjo nangho vetup dinga, nangho panpi dinga keiman kagontupsa ahitai. Ajeh chu hiche nam mite hung kipatdoh ding chu nanghon nahepouve. O, nangho nam mite kithopi panpi dinga hung kipandoh ding chu nanghon nahepouve. Ajeh chu nanghon nahepouve. Ajeh chu keima Israel te leng dinga kahunga, amahon eikisan talou jeh uvin. Tunin keima nangho leng dingin alaiya kahung kiphong tan. Hiche jeh a chu amaho chunga kaphattheina, kaloupina, kakoi ding ho jouse chu nangho leng dinga chulaiya kahung tah jeh in, nangho chunga kaloupina kakoi ahitai. Hijeh a chu namdang, nam lentah tah nangho sumang dingin hung kipan phut jongle lungleu talou tahih uvin. Ajeh chu veuvin, go le dai jong nangho lamin apang tan. Thing le go le thilsem jouse jong kanam lhen, kachate langa dingin apang tan ahi. Praise the Lord. Hijeh a chu kathilsem jousen keiman kangaikhoh chu angaikhoh uva. Veuvin, tun nagalmiteu go le dai ajuh le lungleu lau le kichatna nadim uvin. Ahinla veuvin nangho, hiche lai gamsunga muchi chivo a kona gapha so ding, neh le chah ijakai kinepna joh in nahing jo tauve. Ajeh chu go le dai in jong, nam mite kakhohsah ho jong go le dai in jong akhohsah tan. Thilsem jousen jong nangho namel het tauve. Thilsem jouse le kavan mite ho jousen jong nahet thei tauva ahile. Nam jouse nangho dou dinga hung kipandoh um kha le, nangho langa pang ding nam lentah chu um thei lou dinga nagel u ham? Ajeh chu keiman kahet le kakhohsah chu, go le dai le thilsem jousen akhohsah ahile, go le dai le thilsem jousen jong ahetna akhohsah thei ahile, Van mite le van thil theng ten jong ahetna akhohsah thei le. Hiche mihem nachan khompi ho, nangho sumang le sugam dinga hung kondoh ho, dodal ding le tingtan dinga keiman kagon ding chu hithei lou dinga nagel u ham? Nangho hi vanmite le vantil thengte jousen nahet uva, kathilsem jousen nahet uva ahile, nangho sumang dinga hung kipandoh nam mite dodal dinga chu keiman nam khat chu kasemdoh mo a nagel u ham? Ahin tun nangho kipah uvin. Tuni keiman Tunin nahon ngai uvin, tuni nikho a hi nangho kahung vil lou ding hile, gol le dai jong jun tin. Ahin, nangho hi gol le dai in jong nahet u ahi tah jeh a, tunia keiman kho a kahung vil nadiu jong hi gol le dai ho jong tang ahi. Amen. Kami manchahpa, kamipa in kakoma ngaichat aneijin, tahsa dam ding ngaichatna adeijin, ahin, achunga thil um khu keiman kaphal a, um dinga pha kasah ahi. Ajeh chu, hiche tahsa damna hi um henlang hile, ama tahsa kisonna aum ding jeh a, achunga thil natna anei khu lhung dinga pha kasah ahi. Aman, hiche natna khu apoh a, keima cha hina a aumna khu, keima lunglhaina ahin, hiche natna khu umlou henlang dam tale, keima dodalna a um thei ahi jeh a, cha ahina um ding chu kadeisah joh ahi. Keiman kangailut jeh a kakoi thil ahi bouve. Amen. Amen. Ka mi manchah pa ahin, tengle ka manchah ka lhacha ho ahin. Hitobang ho hi achung uva thil lhung dinga keiman ka phal a ka koi ahi bouve. Chuti louva ahile, keima a kona kigamlat thei ahi. Veuvin, ka lhacha masa ho, themgao ho jeng jong, keima a kona agamlatna lou diu le, keima ngailutna hung sunga um jing theina diuva, keiman achung uva tobang ho kana lhunsah ji ahin, tengle, ka mipa Jacob jong, melchihna akonga ka koi tobanga hi, tunia ka manchah ka mipa jong, hitobanga keima kom anei jing theina dinga, cha hina a aum jing theina dinga, melchihna ka koi ahi bouve. Ajeh chu, hiche hi koi hih lang, keima thusel khel a, aman lunggel ahin nei ding hi aman akihet pon. Hiche thil ho chu umlouna ding le, keima ngailutna toh kinaicha um jing theina dinga keiman hiche ho chu achunga ka koi ahi bouve. Hiche hi keiman ama chunga suhgimna le suhgentheina dinga ka bol ahipoi. Ka sohpa Jacob chunga akhelgu a kona phattheina ka koi banga, hiche ama chunga thil um hi phattheina hung lhunna dinga ka koi ahi bouve. Ahin tun nangho nakicha tapouvin, nalungliu lau tapouve. Ajeh chu, nanghon nachung uva thahat tah Michael ka koipeh u jong nanghon nahe tauvin. Aman jong hangsan tah a ana tohna le, jakai jouse jong kisumang pontin. Nachung uva gal amanona le gal asat ho jong ngadih pontin. Ajeh chu keiman ka ngailutna le ka khohsahna um lai chan a, Michael Vantilouna gamsung u avenbitna jong ngadih ponte. Tunin nangho a um lungmonna hi, keiya kon ahi ti hi nanghon jong nahe tauvin. Chujeh chun nachung uva kei jong kalung among tai. Hichun nachung uva kavilna jong hi tang pontin. Hia chu ka ngailutnau jal a khatcha kidalha lou peh a, tonsotna ka angsung nahung lhut theina diuva, thilgon ho achelhah tah a keiman kahung vil jing ding nahiuve. Keiman nana mudalha pong katin. Nachung uva kalhagao akipah tan. Nachung uva lungmonna le lunglhaina tonsot in nachung uva um jing tahen. Keiman hettohsah dingin Gabriel vantil hin sol kit nang katin. Tunin Gabriel in a kona kangailutna le Gabriel a kona thil kahin sei, kahin pohsah ho jong najauvin, tunin keiman jong nangho chunga kathupeh ho najop uva najui diu jong hi keima deisah ahi. Gabriel in thu ahin poh a, nangho a dinga kipana le keima lunglhaina najah diu ahi tia ahin poh bangin tunin jong keima a konin naja tauvin. Tun keima nachung uva kalung alhai tan. Tunin, tuhin keima nangho vil kit dingin kalhagao alungmongin akipah tan. Keiman hiche nikho hettohsah kit dingin Gabriel hin sol kit tange. Keima che tange. Ibonchan thipchan in chomcha khat min ana sing ta diu te. Iboncha vai tao khom diu. Aloupi behseh e. Hallelujah. Pathen in ju le va hamna, tui dap lonna, gam theng setseh ati chu tuna itouphau igam u hi asei. Hitabang gam hi koi mi jat ten anei nahet kham? O, gam loupi tah, gam nom tah eipeu chu. Hiche chu asei ahi. Tui theng lonna, ju le va hamna, nagam u kapeu kakoi u atin. Hiche chu nomtah a Pakai hung kahsa miten ijah uva, ineh uva, idon uva, ichen diu chu Pathen in adei. Eisumang gu teu chu aman eidaltan piu ahitai. Thisan a ikisumang gu chu aman eihuhdoh u ahitai. Ipi jeh ham itile, semtil a pat a ngailut acha inahiu. Abana achate ipu ipa teu alung ana to. Tukhang a lamkai hon jong Pakai lung ato. Hia tuna Pakai lungsetna ichan u aloupi behseh. Pakai in eihung vil kit ding jin jong thangvahna nei utin. Ibonchan taona amen kahin ti teng le amen jeng diu ahin. Imin in asin uva ina tao diu ahin chule. Lhachapu ahin houpina chu. O Moses banga nagam u nanam u sutohna dinga kiguntupna le kisutupna, nam sutupna phat kapeh nahi ati. Twipi San ho akha tan jeh a, twi ho atin tan jeh a, ti ahuhdoh banga, Pakai nam sunga ipi bol ding ham tuna, lhachapu a promote chu Pathen kathangvah e. Hiche nalentah atoh kah chu, o, alhachapu khat Pa Mangneo, Pa Mangneo in, hiche na hi atoh ding tin toh vai ahin homin, aloupi behseh. Pi behseh cheng chu kipa thu seiu tin. Moses in ami Israel te puina dinga pan alah banga, tuna lhachapan pan alah panna dinga jong.